Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya di Jam. Kali ini saya akan makan kikil mercon dan ditemani lalapan timun. Dan ini kita ada pendamping agar-agar dan ditemani dengan es teh. Sebelum saya makan, terlebih dahulu saya berdoa. Bismillah. Ayo kawan-kawan, mari makan. Bismillah. Es tehnya mantap. Ini pedas ya, cabai semua. Tunjannya cabai semua. Kikil sapi. Oh, ini namanya di sini kikil kulit sapi ya. Seumur hidup baru kali ini masak dan makan kikil sapi, kenyal. Pedasnya. Ini cabai semua ya teman-teman, cabai semua. Dan di tempat saya sekarang harga cabai sudah 100.000 per kilo. Kalau di tempat teman-teman berapa 1 kilo?
komen di kolom komentar ya. Pedas ya. Pedas.
habis teman-teman. Sudah kenyang, tunjang dan nasinya semua habis, lalapan timunnya juga habis, semua habis. Pedasnya masih ketinggalan. Dukung terus channel saya, video-video saya, biar saya makin semangat untuk menghibur teman-teman. Like dan komen dan subscribe terus video-video saya. Sekian dulu kali ini, tunggu video-video saya selanjutnya. Jangan lupa selalu dukungannya biar saya tambah semangat terus menghibur teman-teman dan ngupload video. Assalamualaikum, sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.